Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ еиҿкаауижьҭеи 30 шықәса ҵит. Азинхьчаратә усбарҭақәа нап адыркит афымца цәаҳәа аҽгәара аиҭашьақәыргылара иазоужьыз аԥара ахархәашьа аҭҵаара. Урыстәыла ателехәаԥшра адырраҭара «Умники и умницы» ашҟа ишьҭоуп хҩык ашколхәыҷқәа. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ еиҿкаауижьҭеи 30 шықәса ҵит. Ари ахҭыс инамаданы Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа аҳәаахьчаҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа риубилеи азгәаҭара иалагеит ақалақь Афон ҿыц. Араҟа Аԥсны ахьыԥшымра аназхарҵа анаҩс, змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аан иҭахаз рбаҟа гылоуп. Уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ анапхгареи аҳәаахьчаҩцәеи. Иҳәатәуп аҳәаахьчаҩцәа хадаратәла Гал араион аҟны ишҭахаз, рмаҵзуратә уалԥшьақәа анынарыгӡоз, ақырҭуа террористцәа имҩаԥыргоз адиверсиақәа ирыхҟьаны. Аԥснытәи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа аподполковник Васили Квиткои апрапорщик Андреи Удальцови, Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ аподполковник Едуард Нерсесиани Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Дара фырхаҵарала иҭахеит рмаҵзуратә уалԥшьақәа шынарыгӡоз Гал араион аҿы. Ашәарҭадаратә маҵзура анапхгареи аҳәаахьчаҩцәеи аветеранцәеи убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит 1992–93 шықәсқәа рзы Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ еиҿкаан амилаҭ рлахьынҵа ашәарҭа ианҭагылаз аамҭазы. Аҳәаахьчаҩцәа дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Товарищ Верховный Главнокомандующий, личный состав пограничного отряда Службы государственной безопасности Республики Абхазия для проведения торжественного мероприятия по случаю празднования 30-летия Дня пограничника построен, докладывает заместитель председателя, начальник пограничного отряда полковник Латипов. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 30-летием образования пограничного отряда СГБ Республики Абхазия! Ура! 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 Анаҩс Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аҟны еиҿкааз аҳәаахьчаҩцәа ркәакь даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ еиҿкаауижьҭеи 30 шықәса аҵра азгәаҭара иацҵан амузеи ахыбраҿы. Аилатәараҿы Аԥсны аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аиҳабы Русҭам Латипов иҩызцәа дрыдныҳәалеит. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа зегьы змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡо, азапас ахь иҟоу аветеранцәа, арра маҵзура зхызго асолдаҭцәеи асержантцәеи, амичманцәеи афицарцәеи ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура гәыԥ еиҿкаауижьҭеи 30 шықәса аныҳәамш. 30 шықәса ари қәра дууп, иқәыԥшу иҿио ҳреспубликазы. Ари амш азы ҳара гәахәарала иаҳгәалаҳаршәоит заҟа мчы аҭахыз, заҟаҩы ҳцәыӡыз Аԥсны аҳәаақәа ҳхала иҳахьчаратәы ашьапы ақәгыларазы. Иҭахаз рыхьӡ ҳгәалаҳаршәап минуҭктәи аҿымҭраҟны. Аԥсадгьыл азиашара, арратә ҭоуба анагӡара, агәымшәара, амаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан арҭ аҟазшьақәа рымоуп Аԥсны аҳәаахьчаҩцәа аибашьцәа. Ҳара Асовет Еидгыла аҳәаахьчаҩцәа ртрадициақәа ирыцаҳҵоит. Аԥсадгьыл иреиӷьу аҵеицәа ирыхьчоит аҳәынҭқарратә ҳәаа. Аҳәаахьчаҩцәа рымш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, уважаемые товарищи, поздравляю вас с 30-летием со дня образования пограничного отряда Службы государственной безопасности Республики Абхазия. Сегодня для нас особое значение и смысл обретают такие понятия, как стойкость, мужество, верность присяге и народу. Этими высокими качествами всегда отличаются пограничники, которые первыми встречают врага на границе и, не жалея себя, сражаются с ним. 30 лет назад, в непростое для Абхазии время, у рубежей Отечества складывалась напряжённая военно-политическая обстановка. Каждый из вас хорошо понимает, несомненно, перед какими вызовами и угрозами была поставлена наша Родина и наш народ. Эта борьба с вызовами и угрозами со стороны агрессора идёт вокруг нашего государства и по сей день. А на передовой линии обороны находитесь вы, защитники Отечества, пограничники. Пограничники всегда делают всё возможное, чтобы священные рубежи нашего Отечества оставались в неприкосновенности. Народ Абхазии верит в ваш патриотизм и профессионализм. Важно, что сотрудники пограничных органов хранят верность славным боевым традициям своих предшественников, с огромным уважением относятся к ветеранам, оперативно решают поставленные задачи по обеспечению безопасности государственных границ, борьбе с преступностью, наркоторговлей и другой нелегальной деятельностью. Желаю командованию, личному составу, ветеранам органов пограничной службы и вашим семьям крепкого здоровья, мирного неба, счастья и благополучия. Аҳәаахьчаратә гәыԥ аԥҵара амш аҳәаахьчаҩцәа убасгьы ирыдырныҳәалеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ареспубликаҿ иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа анапхгара рхаҭарнакцәа, аҳәаахьчаратә гәыԥ аветеран Игор Џьениа. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон аҳәаахьчаҩцәа рлагала шдуу атәыла ашәарҭадара ахьчара аус аҟны. 1992 шықәсазы ҳтәыла ашәарҭа ду ианҭагылаз, аҟазаареи аҟамзаареи ҳанрыбжьагылаз аамҭазы еиҿкааз ари ахеилак аҭакԥхықәра ду адын, ҳәарада. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны имаҷымкәа аџьабаа рбеит аҳәаахьчара аус адызулоз зегьы. Иахьа Аԥсны ахы аҵыхәа аҳәаахьчаразы аханатә аахыс игылазгьы, уажә иахагылоугьы ирзеиԥшу иубилеи ныҳәоуп. Аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аԥҵоижьҭеи 30 шықәса аҵра аҳаҭыр азы ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут идҵала аветеранцәа иранашьан амедалқәа. Змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан зҽалзкааз афицарцәа чынла ишьҭыхын. Аҵыхәтәаны аҳәаахьчаҩцәа рзы еиҿкаан аконцерт. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла апрокуратура хадаҿы апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа ихантәаҩрала имҩаԥысит инеиҵыху аилацәажәара. Азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа злахәыз аилацәажәара азкын аҳәынҭқарра ахада идҵа инақәыршәаны, Аԥсны жәлар реиҿкаара ахантәаҩы Адгәыр Арӡынбеи, Жәлар Реизара аԥасатәи адепутат Гари Кокаиеи апресс-конференциаҿы ицәырыргаз афымцацәа ҳәа ҳарак аҽгәара аиҭашьақәыргыларазы асмета ахьынӡаиашоу аилкааразы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Агәаҭарақәа рымҩаԥысшьа азы инхарҭәаау адырра ҟаҵахоит. Абри атәы анацҳауеит атәыла апрокуратура ахада апресс-маҵзура. Имҩаԥысит Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынбеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнак Михаил Шургалини реиԥылара. Уи аҟны иалацәажәан Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Хаҭала иаҳҳәозар, Аԥсны ауааԥсыра иаармарианы Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаҩра рыҭара азҵаатәы. Иара убас иазааҭгылан х-форматк змоу аҳәаақәҵаратә механизм Аԥсны, Урыстәыла, Беларусь захьӡу аԥҵара. Ҳаԥхьаҟа уи иалнаршоит арҭ атәылақәа ахәҳаахәҭра економикатәи, агуманитартәи, иара убас аполитикатәи еимадарақәа рыбжьаҵара. Жәларбжьаратәи азҵаатәқәа рганахьала Инал Арӡынбеи Михаил Шургалини ргәаанагарақәа еибырҳәеит Урыстәылатәи Афедерациа ацхыраарала Аԥсны аҳәынҭқарреи Амсылмантә Республика Ирани инарҭбаау аизыҟазаашьақәа рыбжьаҵаразы. Урыстәыла ахаҭарнак иҿынӡа инаган Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Барцыц, Кәарҷиа, Лакербаиа Хәытаба иҟарҵаз ааԥхьара. Адипломатцәа Урыстәыла аҳәынҭқарратә думаҿ рыҟазаара хыркәшан Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ианахысуаз аамҭазы афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа иааныркылеит хаҭа-хаҭала ргәаҭаразы. Убри инаҷыданы Инал Арӡынба иҳәеит Жәлар Реизарахь агәынамӡарақәа шынарышьҭуа атәыла ауааԥсыра изыхҟьаз рзымдыруа аҳәааҿы Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа иахьааныркыло азы. Аҳәара ҟаҳҵоит, ажәлар иалырхыз ауаа ҳаҭырла рызныҟәаразы, иҳәеит аиԥылараҿы Инал Арӡынба. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, аџьархәаа арҵеицәа рвзвод командаҟаҵаҩыс иҟаз, арҵаҩы, ааӡаҩ, Гәдоуҭа араион Џьырхәа ақыҭаҿы инхоз Ҷыҷыкәа Мықәба. Ҷыҷыкәа Хәышьыҭ-иԥа занааҭла дырҵаҩын, Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга ашьҭахь иқыҭа гәакьа аусура далагоит. Имаҷым еиҵааиааӡахьаз аҿар, иара убасгьы Џьырхәатәи ақыҭсовет аҟны аҭакԥхықәратә усқәа ныҟәигахьан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Џьырхәаа арҵеицәа рыԥсадгьыл ахьчара иҩагылт, аиҳабы, еиҵбы ҳәа еилых ҟамҵакәа зегьы абџьар шьҭырхит. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа акомандаҟаҵаҩыс дрыман Ҷыҷыкәа Мықәба. Раԥхьа игылт 40, 50% ҳҟынтә аҷкәынцәа, аҿар. Уи анаҩс ирыцҳадыркылеит егьырҭ иаанхазгьы. Процентла иугозар, 90, 95% рҟынӡа ҳара Ҷыгәыр рхәы иқәынхоз бџьарк зкны изылшашаз 60 шықәса рҟынӡа Мықәба Андреи днықәгыланы ирылшоз ала игылт. Иҳәатәуп иара убасгьы Џьырхәаа ррота Гагра ахақәиҭтәраан инанагӡоз ароль шмаҷмыз. Дара рхырӷәӷәарҭақәа аанкылан, аӷа иҿагылеит. Усҟан Ҷыҷыкәа Мықәба ӷәӷәала дышхәызгьы иабџьар шьҭаимҵеит. Ҩ-машьына КамАЗқәа, абри морской, абри адын ҟазҵо ахаҳә дуқәа квадратникқәа иҟаз, ԥшьба ракәу, хәба ракәу, абна Пицундская поворот даныҩхәна, убрантә шьҭахьла мацара абни амашьына ашәқәақәа ахьгылоу абри ааганы ԥшьба шьҭаҳҵеит. Абас амашьынақәа инарҭатәа. Ҳара ҳааины абра ҳлатәеит, ҳвзвод ҳаиҟәо сымаз. Иалахәхеи абра ҳшыҟаз Шамиль Басаев дааит ҽнак. Нас он как, ну, знатный аибашьҩы иакәын, егьин чечен дшааз аадыруан, авторитет иман, иҵапашьа ишьҭан, егьин, абар иахьашәаха, уи ирбеит. Ҳара ҳлатәан, ҳаицәажәеит, нас ҳашьҭыбжь ҳҿыҳхан, абас ҳақәын амнахьхьы ахәаҿы ҳнеи, абра иҳәеит, аиама ҟашәҵа иҳәеит. Вы уже, считайте, уже 100 метров вошли в грузинские территории. Ҷыҷыкәа Мықәба илшаз рацәоуп, ахы дазнеиуан дгәымшәан, игәыԥ зегьы еидкылан иман, рҳәоит уи иҩызцәа. Командирс далҳхит. Иҳацызгьы, иҳабызгьы иара иакәын. Еилкаарагьы бзиан, иҳәашьа-иушьагьы бзиан, ауаҩԥсы дизааигәан, насгьы иԥхьаҵызгьы иакәмызт. Дахьнеиуаз аԥхьагылаҩын. Ахысыбжь геит, мамзаргьы аӡәы дхәит, аӡәы дкаҳаит ҳәагьы ахьда даԥхьаҵны егьины иҟазҵоз иакәмызт. Абри Гагратәи ахырхаршҭаҿы убра даара иӷәӷәаны дхәит, ахәра ӷәӷәа иоуит, иԥсы аанхоит ҳәагьы ҳаҟамызт. Ҳа еиҭаракгьы аҳақьымцәа ицхраан ишьапы дықәдыргылт. Хар имамкәа хәыҷык днаиааиуа даныҟала, еиҭаракгьы ибџьар аашьҭыхны иҷкәын диваргыланы, иҷкәынгьы дыниваргыланы убас иҿынеихеит. Игәалашәара ҳгәаҿы иаанхоит. Иааԥсара зегьы пату ақәуп. Аҳәынҭқарра иҿынтәгьы аҳамҭак дашьҭан егьины уи ауаҩԥсы, абри аӡәы сибандаз, аӡәы ак сиҭандаз ҳәа иҟаз иакәмызт, иара гәык-ԥсыкала Аԥсны зҭахыз иакәын. Ақыҭаҿы Мықәба Ҷыҷыкәа даара иӷәӷәаны ацхыраара ду ҟаиҵеит. Ара аӡы ҳамаӡамызт, амҩала ҳманшәаланы ҳаҟаӡамызт. Иааԥсара алоуп иара абри амҩа иахьа асфальтгьы иара иҟоугьы ззыҟаҵоу. Мықәба Ҷыҷыкәа асельсовет аҿы аус иуан. Иара уа иахаршәуангьы иааԥсара абри амҩала аӡы ҳамаӡамызт. Раԥхьаӡа анхаҩаҿы иҟоу амҩеи аӡи роуп. Ӡыла ҳрыцҳан, хәаԥынтә аӡы абра иааигеит абри ауаҩԥс. Ҷыҷыкәа Мықәба 82 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит, анышә дамырдеит иқыҭа гәакьа Џьырхәа. Фатима Гергиаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультура аминистр Даур Ақаҩба Аҟәа араион Ешыра ақыҭа амонументалтә ҟазаразы акомиссиа анҭыҵтәи аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иазкын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Ешыра арҵеицәа рмемориалтә комплекс аҭыԥ азалхреи аргылареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Акомиссиа алахәылацәа игәарҭеит арҭ аусқәа рынагӡараз еиқәыршәоу ашәҟәқәа. Аҭыԥан иҟарҵеит абжьгара амемориал архитектуратә композициа инхарҭәаан аус адуларазы. Уи акомиссиа ахәаԥшразы ашықәс нҵәаанӡа ирыдгалатәуп. Арҭ амшқәа рзы Москва имҩаԥысуеит ашкол қәранӡатәи аусбарҭақәа русзуҩцәа Урыстәыла зегьтәи абыжьбатәи реизара ду. Уи далахәуп Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Аҵарадырратә форум аҿы атема хаданы иқәгылоуп ашкол қәранӡатәи аҵара ахырхарҭаҿы аҳәынҭқарра иарбан стратегиатә ԥыжәароу иааннакыло. Аизара ду иалахәуп Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәа, арегионалтәи, амуниципалтәи аҵарадырратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, апрофильтә институтқәа рнапхгаҩцәа, ашкол қәранӡатәи аусҳәарҭақәа русзуҩцәа, аҭаацәаратә хеилакқәа рхаҭарнакцәа. 40-ҩык инареиҳаны аспикерцәа ыҟоуп, иара Урыстәыла Госдума антәи, иара аԥхьатәи амш азыҳәан дықәгылеит Аԥсны аҵара министр, Урыстәылатәи аҵара министр Кравцов. Иара убасгьы аартраҿы Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Салам-иԥа Габлиа аартра рыдиныҳәалеит дықәгыланы, ирзеиӷьеишьеит иара асъезд аҟны иҟаҵоу аихшьаалақәа аԥсҭазаара аналарҵәара мариахартә еиԥш, иара ус шыбзиоу зҳәаз еиԥш, абас ихаҭәааны амҩаԥысра иаҿуп. Иара иазгәасҭар сҭахуп, аминистр напхгара зиҭо аделегациа иалоуп Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабы Тиндиа Тимур, Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аиҳабы Харазиа Адамыр. Аҽа жәабжьк аҵарадырра аминистрра аҿынтә. Абар, ҩышықәсоуп Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа Урыстәыла ателехәаԥшра еицырдыруа адырраҭара «Умники и умницы» рхы аладырхәуеижьҭеи. Сынтәа Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра имҩаԥнагаз аицлабра алашарбага аихшьаалақәа рыла адырраҭарахь ишьҭын хҩык ашкол хәыҷқәа. Пицундатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Лиана Аиба, Бамборатәи абжьаратә школ аҵаҩы Никита Чкок, Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Ҭемыр Квирнаӡе. Абар уажәшьҭа ҩымшуп аҭыхрақәа цоижьҭеи иара адырраҭара азыҳәаны. Шәаҳәарада, иалахәу ашкол хәыҷқәа даараӡа ирацәоуп, иара Урыстәыла арегионқәа зегьы рҟынтәи еиԥшгьы, иара Нхыҵ Уаԥстәылантәи, иара иуеиԥшым аҳәынҭқарра рҟынтәи иалахәуп. Ари, жәаҳәарада, ихьӡара бзиоуп ҳашкол хәыҷқәа рзыҳәаны. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны, нас, иҳамоу адыррақәа рыла, рхы аадырԥшыртә еиԥш алшара рмоуӡац, аха ҳгәыӷуеит, макьана, нас, иахьа аҭыхрақәа ицо аҟны рхы аадырԥшып ҳәа, иразҵааратә алшара роуп ҳәа. Егьыс, нас, аамҭа иалагӡаны ицараны иҟаз, зхы аазырԥшыз ашкол хәыҷқәа рҽазыҟарҵон еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, иара аҭоурых аганахьалоума, алитература аганахьалоума, убри аҟынтә ҳгәыӷуеит иахьӡра бзиақәа аадырԥшып ҳәа. Ари иара егьырҭ ашкол хәыҷқәа рзыҳәангьы гәацԥыҳәарак ирзаҩызахап ҳәа ҳахәаԥшуеит, избан акәзар, Урыстәыла уцаны ас еиԥш иҟоу адырраҭара архәара, жәаҳәарада, ихьӡара бзиоуп иара аԥхьаҟагьы азыҳәан. Убри аҟнытә ҳаԥхьаҟагьы ҳхы алаҳархәроуп аҽазыҟаҵарақәа рзыҳәаны, иара аконкурс Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи иаԥшьыргаз алашарбага аус иацҵазаауеит ахәыҷқәа ралԥшаара азыҳәан. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, асабша аҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леиуеит, амҽыша амш бзиахоит. Уахынла 9-14, ҽынла 13-19 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.